Le givre au cours d'une promenade qui au-delà de tout fut bien fade. Le cheval vit une pierre glacée, mais la glace, au lieu de le menacer, le fit glisser si fort et l'empala, criant à l'agonie dans la vallée. Arthas, démuni, saisissant sa lame, puis cueillait de son pauvre cheval l'âme, lui qui désirait abréger ses souffrances. Mais désormais, il se laisse à l'errance. De la mort, tu fus la cible, invincible, à pas de la fureur inextinguible. De tes souffrances, je t'ai libéré. Ton maître, sans toi, ne pourra qu'errer. Mon fidèle ami, tu ploies sous la mort. Oh, je suis empreint de tant de remords. Désormais, la neige couvre ton âme. Je suis l'hôte d'un affreux crime. Infâme! Je porte la mort pour l'éternité. Un jour, je pourrai te ressusciter. Notre cher prince portera ce fait, portera ce crime et tous ses effets. Dès ce soir, son âme en fut pervertie et un jour, il franchira l'interdit. Le cycle de la mort et de la vie sera brisé, ainsi que perverti. Mon fils, sache qu'au jour de ta naissance, même les forêts de Lordaeron ont murmuré ton nom, Arthas. Et ce sont ces terres qui ont béni ton enfance. Mon père, j'ai une affreuse nouvelle. Voilà, mon cœur et mon esprit s'en mêlent. L'ignoble mort a saisi mon cheval. Son cadavre fut perforé à Val. L'hiver a térébré sa jeune chair. Mes pensées ne seront plus jamais claires. Il peut arriver parfois que la vie soit menacée et bien trop tôt cueillie. Ne laisse pas la mort fausser tes pas. Très bientôt, tu deviendras paladin. Tu devras défendre les faibles gens. Parle-moi donc de ton entraînement, de tes exercices avec Muradin. Est-ce que de la lame, tu es fin ? Uther m'apprend la voie de la lumière. Muradin m'apprend la voie de la lame. Je dédie à la lumière mon âme, et à notre peuple mon arme, père. Vous voilà devenu un vrai guerrier. Au sens de l'honneur, vous devrez vous fier. Je sais que vous serez un très bon roi. Et vos maîtres mots seront loi et foi. Mon garçon, tout le monde vous admire. C'est votre intronisation que tous mirent. Vous qui étiez mon apprenti, soyez un roi fort magnanime et apprécié. Mon enfant, c'est avec grande fierté que je t'ai vu grandir, devenir l'arme au service de la vertu. Des larmes de joie, vives, coulent en toute unité. Vois, tous ceux qui sont venus t'acclamer. Souviens-toi, notre lignée a toujours régné par force, sagesse, amour. Et je sais que tu sauras éprouver l'exercice de ton si grand pouvoir. Mais mon fils, la plus belle victoire est de faire battre le cœur du peuple. Tu seras de leur loyauté le temple. Tout cela, je te le confie.
Tu seras roi quand finira ma vie. Jaina, que votre présence m'honore. C'est un grand plaisir de vous retrouver. Vous resplendissez, dame vénérée. Vous êtes l'étoile qui brille au nord. Arthas, vos compliments m'ont tant touché. Je vois ma présence vous rendre heureux. Mais vous me semblez au fond malheureux. Je ne pense pouvoir le deviner. Osez me parler, si vous le voulez. Hélas pour moi, je reste lourd de deuil. Là où votre présence m'illumine, l'insidieuse mort assombrit ma mine. Car de la mort, mon cheval est l'écueil. De mon foyer, il a quitté le seuil. Malgré tout le temps qui peut s'écouler, ce deuil reste vivace et refoulé. Ne laissez pas cette mort vous étreindre, et ne la laissez pas ainsi vous ceindre. Les années ont allégé votre mal. Votre intronisation est infanale, un honneur. Mon prince, soyez heureux. Un souvenir surgit. Il n'est pas vieux. Vous souvenez-vous, durant cette nuit, cette fugue qui nous a réunis, explorer ce lieu de concentration, voir ces créatures d'autres nations. Un instant libre, passé seul à seul. Arthas, nous étions si jeunes et si belles face à ces créatures forte et verte. Auprès de vous, mon cœur n'est plus alerte. Jaina, bientôt je devrais me marier. Et j'espère sur vous pouvoir me fier. Dame, soyez celle que je révère. Je me souviens, mon prince, un soir d'hiver, m'annoncer des mots doux et un baiser. Que je sois celle que vous aimerez, s'il s'agit de ce que vous désirez. Vous savez pratiquement tout, Jaina. Il fut bien normal que je vous loie. Bien des années passées à étudier les magies et les rituels vous liés. Pour devenir une puissante mage, vous étiez des élèves la plus sage. Je vous sens enfin prête pour une enquête. Au nord de Lordaeron, un mâle sans tête. Des cas isolés de nécromancie, l'une des plus noires magies sévit. Vous accompagnerez le prince Arthas. En suis-je vraiment digne, Antonidas? Je ne me sens pas apte à le contrer. Jaina, je sais que vous réussirez. J'accepte de repousser ce malrance. Kel'Thuzan mérite votre sentence. Je sens qu'il est mêlé à ce scandale. De la mort, il doit être le vassal. Un étrange mal corrompt notre terre. Jamais un tel sort frappa de notre ère. Va, mon fils, fier paladin, enquêtez. Mon père, pour sûr, j'irai inspecter. Je prendrai mes plus fidèles soldats. Thank you.
qu'il sera dur de vous revoir, Arthas, rêvant de nos enfants, prince de glace. Vous avez balayé cet avenir. Vous n'étiez pas prêt à ce devenir. Oh, que je souffre de votre rejet. De vous aimer, je ne saurais cesser. Mon cœur sera toujours de vous épris, mais vous ne vouliez de moi qu'une amie. Vous étiez revenu sur la promesse de cet amour et de cette allégresse. Jaina, qu'il est bon de vous retrouver. Arthas, sachez que vous m'avez manqué. Madame, de regret, je suis épris. Qu'il est bon que nous soyons réunis, et même en de si sombres circonstances. Vos sentiments n'ont pas toujours cette constance qui m'a saisie il y a bien longtemps. Parlez, je ne peux rien vous refuser. Jaina, c'est à vos pieds qu'il faut tomber. De vous, je ne cesserai d'être amant. Mon amour pour vous sévit hors du temps. Lorsque nous en aurons fini ici, nous parlerons de ce qui nous unit. Est-ce une confidence, votre Altesse? Est-ce que nous aurons prince et princesse? Jaina, c'est ce que j'ose désirer. Toujours, je resterai à vos côtés. Et toujours, vous pourrez compter sur moi. C'est auprès de vous que je serai roi. Vous possédez mon cœur, et au-delà, je vous ferai toujours honneur, Jaina. Votre curiosité vous tuera tous. Vous voilà enfin. Je suis Kel'Thuzad. Ma peste fait tomber vos gens malades. Vous et vos immorales expériences avez été bannis pour votre science, hors de Dalaran et de ses contrées. J'ai ordonné au culte des damnés de distribuer ce grain pestiféré. Nous avons pu étaler ce linceul. Le mérite ne me revient pas seul. Je fus aidé du seigneur Mal'Ganis. Nous savons qui voile ce maléfice.
J'ai échoué. Je n'ai pas pu les sauver. Mon peuple meurt de ma main détestée. Non, personne ne vous en veut, Arthas. Hélas, à chaque seconde qui passe, le nombre de morts relevés grandit. Nous devons nous hâter, dès ici. Kel'Thuzad de fut rattrapé par Arthas. Il affronta le nécromant de face. Il le mutila, il le scarifia. Il lui ôta ses jambes et se fia au poids de son marteau pour l'achever. Près de vous, je me suis téléportée. Nous sommes tous au bord de l'épuisement. Prévenez Uther, et incessamment. À Arthas, à Atreval, la mort aussi. Les morts se relèvent, sont pervertis. Mon roi, de sombres nouvelles m'animent. Votre fils est coupable d'affreux crimes. La ville de Stratol me l'a reçu avec les hommages qui lui sont dus. Venez, racontez-moi ce qui se trame. Écoutons ce crime infâme. L'horreur, elle a corrompu votre fils, à tel point que se sont clos tous les lys et tous les oiseaux ont pris leur envol. Sachez, les morts sont sortis hors du sol. Votre fils a repoussé leur assaut. Votre fils a défendu votre sceau. Il a repoussé cet instigateur. Ce sombre mal est repoussé pour l'heure. Jusque-là, tout me comble de bonheur. Que cache ce messager de malheur? Notre prince a-t-il péri au combat? Oh hélas, il est tombé bien plus bas. Douce mort n'aurait été que justice. Je n'ose raconter ces nombreux vices. Rien n'est sûr de ce que j'eusse pu voir. Qu'il se hâte. Le roi veut tout savoir. Votre fier fils fut face à un dilemme, que nul autre n'eut à faire de même. Devait-il tuer de sa main ces gens, ou les laisser mourir en peu de temps? Ce pain, ce blé tue et relève vite. Mais qu'est-ce que ce messager évite? Il saisit le premier choix et sa lame, congédiant Uther ainsi que sa dame. Lui et ses plus fidèles compagnons tuèrent et massacrèrent tels des lions, des enfants arrachés au sein des mères, tuant des fils, des vieillards et des pères. Ils sont ce fléau ravageant nos terres. Du sang ruisselle sur l'herbe et en l'air, le marteau du prince cassant des crânes et ses soldats souillant des morts les mânes. Leurs lames cueillent, térébrant la vie, tous les vivants massacrés sans merci. Mais ils ne les tuaient pas sans raison. Tous ces gens étaient touchés d'un poison. Ils seraient morts sans même être tués. Hors du repos seraient tous arrachés. Voilà le dilemme du prince Arthas, celui dont le cœur se fait tout de glace. Uther fut défait de la main d'argent, et l'exil frappa Jaina, port vaillant. Que va faire un père de tout cela? Mais que peut faire un roi de ce fracas? La voilà, la maison de Terenas, brisée par les mains de son fils, Arthas. Mais quelle folie t'a frappé, mon fils? Mais quel est donc cet affreux maléfice? De la vertu, toi, tu étais le garde. Pourquoi as-tu ainsi conduit ta harde? J'attendrai ton retour pour m'assurer de la véracité du messager. Pourquoi décide-t-il d'agir si tard? Le roi est-il ainsi ni le vieillard?
à ne pas percevoir qu'il est urgent de sauver son fils d'un sort malveillant. Que ces glèbes sont inhospitalières. Construisons un campement dans ces terres. Continuons de chercher Mal'Ganis. Nous commencerons par les édifices. Cela convient-il à notre seigneur ? Qui est là ? Êtes-vous de mes amis ? Muradin ? Venez donc, bien sûr que oui. Il fait froid, que faites-vous en ces terres ? Venez vous réchauffer dans mon repère. Merci, Arthas. Sache que nous cherchons des artefacts et reliques en ces monts. Et vous ? Que faites-vous ici au nord ? Nous cherchons à nous venger de la mort. Nous recherchons un démon, Mal'Ganis. Il s'agit du maître de nos supplices. C'est lui qui nous a conduits en Orfandre. Ce sont ses armées que nous voulons fendre, ainsi que sa tête, pour l'Ordéron. Nous souhaitons sauver chaque personne qui de notre pays est citoyen. Nous y mettrons chacun de nos moyens. Une relique nous fut mentionnée. Nos ennemis, elle pourrait malmener. Deux givres, une lame runique, et il semblerait qu'elle soit entre ses pics. Votre père a rappelé toute troupe, et cela jusqu'à la moindre chaloupe. À la demande du seigneur Uther, voilà ce qui fut dit par l'émissaire. Sans mes guerriers, je n'ai aucun pouvoir. Il faut mettre fin à ce désespoir. Non, tu ne peux pas aller au-delà. Rentre à l'Ordéron. Avec lui, débat. Ton père, le roi, aura le fin mot. Tu ne peux trahir ton propre sceau. Uther était relevé de son rang. Père doit faire confiance en son sang. Le prince se couvre de déshonneur. Une fois de plus, il commit l'erreur qui le conduit à son destin malsain. Sachez qu'aucun des vaisseaux ne revint. Aidé de ses mercenaires, ils les brûlèrent. Et ses troupes affrontèrent les mercenaires. Arthas trahit ceux qui l'avaient payé, les faisant passer pour des assaillants, et cela auprès de ses combattants. En une nuit, Arthas avait trahi tant les mercenaires que ses amis. Ainsi, sans bateau, tous lui obéirent. Cette funeste quête, ils poursuivirent. Renonce, Arthas. Cela n'est pas ton sort. D'après les inscriptions, elle est damnée. Je t'en supplie, ne sois pas forcené. Vois, cette lame se nourrit des mânes. Arme-t'en déjà ton âme, ce fan. Nous ruinerons le fléau autrement. Dans cette grotte s'engouffre le vent. L'entends-tu siffler de toutes ses forces ? Sans-le te repousser, il se renforce. Muradin, au nom de notre salut, sache-le, l'ami. Rien ne m'a chalut plus que cette arme qui nous sauvera. Fais-moi vraiment confiance. Tu verras. Muradin, mon ami, je suis coupable. Je suis désolé, je suis...
incapable. Cette lame qui teint mon cœur d'ébène. Oh, je dois voir en cela une aubaine. Cela n'est pas un sacrifice vain. Une mort triste. Mais enfin je vins. Ce Seigneur et les morts qu'il a levés. La mort chassée, la vie est relevée. Le prince Arthas a tué Maganis. Hélas, nous déplorons un sacrifice nécessaire pour gagner. Murada, la vie du Tan s'est finie, soudain. Au final, mon fils a réussi. Nous pleurerons la mort. Et pour la vie, nous fêterons la victoire du prince. Et ce, dans toutes mes provinces. Que tous ses crimes lui soient pardonnés. Puisque malgré tout, il a triomphé. Mon roi, le prince s'apprête à venir. Le seuil de l'Ordéron, il va franchir. Le voilà enfin, fier et victorieux. Mais quelque chose a changé dans ses yeux. Nous avons perdu le prince radieux. Nous craignons son retour. Prions les dieux. Luther, vous, le porteur de la lumière, celui qui fut amené à se taire, écoutez la complainte du royaume à propos d'un prince indigne d'un homme. Mon apprenti, la folie l'a saisi. Tandis que le prince m'a dessaisi, le grand roi Terenas m'a renommé paladin, et le prince fut sommé de rendre compte à nos fières lois. Hélas, nous n'apportons que de l'effroi. Arthas revint victorieux de sa quête. L'Ordéron tout entière était en fête. Les cloches résonnaient pour son retour. Le peuple l'accueillait avec amour, lançant des pétales teintés de rouge. Ses soldats portaient à la main leur vouge. Notre joie fut donc de courte durée. Le prince renia ses valeurs sacrées. Mais le roi le loua pour ses prouesses. Ah, mon fils, je vous sais déjà vainqueur. Je vous estime si haut dans mon cœur. Aujourd'hui, vous apportez tant de gloire. Je te succède, père. Affirma-t-il, lui assénant qu'il n'était plus utile. L'acte ignoble arrivait sans nulle peine. Le prince était dominé par la haine, perforant le cœur de son propre père. Les gardes royaux tués par ses pairs. Était-il coupable de parricide? Était-il coupable de régicide? Le sang royal ruisselant sur le trône. Les soldats d'Arthas agirent en synchrone. La couronne du roi roula à terre. Les cris d'agonie résonnaient en l'air. Le cœur brisé du père par le fils, tant par
par le choc que l'acte sans justice. Le peuple ne peut pas pleurer ses morts, puisqu'il rejoindra bientôt leur sort. L'écu de leur déronne teinté de sang. Hélas, les citoyens tombaient en rang. Dans l'affreuse mort, ils étaient égaux, des corps vivants, vidés de leurs boyaux. Le funeste glas remplaça les cloches. Les soldats d'Arthas demeuraient fantoches. C'est ainsi que s'effondra l'Ordéron. C'est ainsi que le vicieux mal bourgeonne. Est-ce ici que tout cela s'est produit ? Il s'est rendu coupable d'affreux crimes. Là, le sang de l'Ordéron jusqu'aux cimes des cyprès royaux, fierté de la ville. Voyez des preuves de ces menées villes. Il faut porter le roi aux sépultures. J'irai avec mes soldats en monture. La main d'argent a déjà commencé à préparer les rituels. Il aura tous les honneurs cultuels. Monseigneur, tant d'années à vous servir. Je vais ne voir mon apprenti sévir. Arthas nous a tous déçus, je le vois. La lumière, je sais, n'est plus sa voix. De votre mort, je suis aussi coupable. Oh, pourquoi en ai-je été incapable de vous refuser de tout lui apprendre, d'agir quand Stratol me fut mis en cendres? Je m'en veux atrocement, Terenas. Voilà, la mort de nouveau nous menace, nous frappe. N'ayant pas besoin d'agent, elle arrive et attrape en voyageant. Perçois mon appétit inextinguible de te revoir, mon cheval adoré. Loyal destrier, nous sommes à l'orée de la chute de ces anciens royaumes. Je te ressuscite sans aucun psaume. 7 ans sont passés depuis ton décès. Maintenant, de la mort, je te défais. Un nouvel ordre va faire trembler les fondations de ce monde troublé. Tant de fantassins sont morts de ma main. Vous en avez parcouru du chemin. Ah, ma mort n'avait aucune importance. Mon âme a survécu à la potence. Mais mon cadavre pourrit bien trop vite. Prenez l'urne avant de faire le rite.
Seigneur Hunter. Les mannes de feu Kaltuzad furent récupérées par embuscade. Arthas a relevé les soldats morts. Auprès de nous, il mène son transport. Que la lumière veille sur nous tous. Qu'elle nous aide et qu'elle le repousse. Le chien revient contempler son chef-d'œuvre. Cesse. Ta mort n'est pas dans mes manœuvres. L'urne contient les cendres de ton père. Père, j'ignorais tout de cet enfer. Tout cela n'a plus aucune importance. L'urne, que je jette sa contenance. Tu n'auras de moi que des coups cinglants. Je n'aurai de toi que des hurlements. Je saisirai cette urne sur ton corps. Garçon, je ne suis pas encore mort. Tu montres mon trépas à ceux qui veillent. Ta vile cruauté est sans pareil. Repais-toi de ces mânes, vorace lame. Dès maintenant, de cette urne, je m'arme. Reste du nécromant, là-dedans. Arthas détruit des hameaux tout entiers. Tous les morts ont été ressuscités. Il est ce fléau qui ruine les terres. Il torture, bat, tourmente les chairs. Il a des colosses raccommodés, de plusieurs cadavres tous assemblés. Jamais nos terres ne seront souillées. Ce jour, jamais ne pourra arriver. L'odeur pestilentielle les trahit. Voilà tout ce que le vent nous charrie. La mort nous a apporté ses agents, mais rien ne franchira l'une d'argent. Bien. La chasse est terminée, forestière. De Darkhan Drathir, je suis vraiment fier. Mais quelle ingéniosité, Sylvanas. Les elfes aiment être les proies de ma chasse. Vous n'irez pas plus loin, horrible Arthas. Faible créature, pion de la mort. Vous payerez pour chacun de vos torts. La mort même est arrivée sur vos terres. Mes troupes sont au-delà de la guerre. Je tue, relève. Nous sommes légion, ghouls, nécromants, abominations. Voilà les armes de votre tourment. Ouvrez-moi la voie, péon Coursevent. En révélant l'accès à ces trois clés d'Arkhan, vous nous permettez de passer. Mais votre loyauté est sans valeur. Vous mourrez de mes armées de terreur. Très bientôt, vous rejoindrez le trépas. Vous payerez pour toutes ces vies. Monstre! Ne jouez pas.
Vos yeux sont tout hagards. Aimez-vous le destin que je vous montre? Vous auriez pu éviter tout cela, juste en me laissant aller au-delà. Je ne voulais pas tuer tous ces gens. Je voulais traverser l'une d'argent. Cette voie est close, prince bâtard. Vous avez gagné. Achevez ma vie. Non, elfe. Vous n'aurez aucun répit. Maintenant, vous serez une banshee. Votre vie ne sera jamais finie. Vous verrez votre peuple mutilé par la virulence de mes armées. Vous verrez! Et ne ferez rien pour eux. Votre souffrance me rendra heureux. Le plateau du Puits du Soleil attend notre venue, Sylvanas Courcevent.
Nous résisterons, chevalier Arthas. Le peuple des hauts elfes fera face. Un tueur de vieux rois, pas même armé. Ces elfes ne savent que se parer. Ils se battent avec tellement de raideur. Un Astérian, roi telet sans saveur. Mais qui, lui, ne souille pas son honneur. Sylvanas, voyez périr votre roi. Voilà un être sans aucune loi. Ce roi n'était qu'un simple contretemps. Kel'Thuzad va redevenir vivant. Ce puits d'énergie est à ma merci. Cette source sera par moi ternie. Il ne peut pas ainsi nous évincer. J'ai sacrifié jusqu'à mon propre père pour être balayé d'un seul revers. Ticondrius et ses frères dirigent les légions du fléau. Mes hommes l'ige. Leur chef n'est pas Archimonde pourtant. Sachez qu'ils obéissent faussement au maître Archimonde et tous ses démons. Athénadrius, ils sont des espions. Le roi Lige refuse de laisser ce que vous avez élaboré. Aussi, il refuse d'être le de l'effroi et leur larbin. Vous aurez le contrôle du fléau, du roi Lich pour rester le héros. Le but d'Archimonde est de tous nous tuer. Vivant, mort, rien ne semble l'arrêter. Détruire Dalaran est des prémices de sa malice et de ses maléfices. Le roi Lich est menacé. Il m'appelle. Je dois rejoindre son trône éternel.
Je sens que notre maître est affaibli. Deuil givre s'est aussi alourdi. Je te charge de diriger mes terres. L'Orderon est donc à toi. Tout entière. Notre emprise sur les morts est légère. Certains se sont libérés sur ces terres. Je ne peux vous voir. La nuit est si noire. Ma mort. Enfin, vous allez recevoir. Je vous tuerai un autre jour. Je vous tuerai, cela n'est qu'un détour. Veillez, de vous, je serai alentour. Il les repoussa difficilement. Le roi Lich appelle en agonisant. Le pauvre prince, embrassant le pouvoir, lui qui désirait régner avec gloire, se retrouve soumis à la mort elle-même. Oh! Il est à celle-ci un emblème. Il mourut dès qu'il eut pris cette épée. Dès ce jour, il se trouva dominé, pris dans les raies d'une prison de glace. Voilà donc le destin du prince Arthas. Une âme qui ne peut pas dominer. Le prince Arthas lutte contre l'insanité, essayant de reprendre le contrôle, mais sans réussir à quitter ce rôle. Toujours, je resterai à vos côtés. D'après les inscriptions, elle est damnée. Mon enfant, c'est avec grande fierté. Soyez un roi fort magnanime et apprécié.